Onorá muntu duniyair maincór gúm háram gorí felaiyé dé. Éilla ekkán decór babot hoiyúm giya, ze decé niki kathároré mari fana fana gorí felaiyé dé, éilla ekkán decé. Ziyánor nam niki Israil. Ehónor cómot mazé Israiloré no siné dé manúic bicí hom tákibo. Kintu recently Israil ekkán ki ham goijjé mane duniyair maincór kolponat no accíl dé éilla ekkán ham goijjé diya. Ziyán niki musolmanor hoillar mazé attack goijjé diya, yiántu 2 din age. Ziyánor nam niki Kataror rajdánir mazé, Duhár mazé attack goijjé diya. Onorá beggúnoré Known and Unknown Fact Facebook page or mazé welcome gorá za. Añára ehónor cómot mazé Israil hoó dé dec yiánoré no siné dé manúic bicí hom tákibo. Yián hoddúr zalem dec dé yián añára futte siniya. 2023 lóti ehón foijjonto Falestinor mazé bicí zaga ókkolor mazé attack goijjé dé éilla ekkán dec. Zeçé niki hospitalot, éilla skulot, éilla even refugee campot foijjonto bodda bodda bum ókkol mari mari hodún lak lak manúic ókkol mari felaiyé dé éilla ekkán zalem dec. Kintu e zalem dec yiáne yiántu 2 din age 9 tarikka hoçé attack goijjé dé fúne fura musolmanor hoillar mazé attack goijjé diya. Ziyán niki Middle East or ebbe tuangor, ebbe dami dec, ziyán niki asé Katar, yíanor rajdánor Duhár mazé attack goijjé diya. E attack ibá itará mosúd gorédde, éilla Hamasor top leader maribólla buli hoiyé dé dec yián mazé attack goijjé diya. Asóle kintu yíanolla maijjé dé no. Musolman dec ziín dhoór dhoór asé, iínoré hótom gorí felaibólla buli dé attack ibá goijjé diya. E attack or mazé éilla aró dhoór dhoór 500 agency r manúic mori giyé hoó diya. Yián dase Amerikaye hoó dé, añára e hóbor yián Israile eçé attack goríbo dé, yián añára age no zani. Kintu Israilor top agency ókkole hoó dé, añárattu eçé attack goríbolla ager óti plan asé. Yián kintu Amerikaye hoó fare, añára Hamasor top leader maribólla age lóti éilla plan gorí raikkén hoó diya. Kintu Middle East hoó dé yián honnán hoó fare, zeçé niki USA military base ebbe bodda asé dé, éilla ekkán zaga. Kintu asól hotá óilde, zeéñtte niki Irane Kataror mazé attack goijjé June or mazé, e cómot mazé USA military base or zedún active system accíl, iín beggín active ói giyói buli hoói ítara kúde dabi goijjíl diya. Kintu e mottor mazé Israile 15 onottóre bec bec attack helicopter loiré attack goijjé dé. Kintu USA r ekkán foijjonto éilla ítara active system asé, active no ówa hoó diya. Ziín niki defense system asé, yián ekkán uddúa active no ówa hoó diya. Kintu Arab nation ókkole ehón Israilottú yián bodola loibolla hoó diya. Kintu duniyair dhoór dhoór expert ókkole hoó dé, Israilottú ehónor cómot mazé yián bodola lowa bicí hothín óibo. Kiyólla ítara ekkán decóre foijjonto ítara muntu no goner dé, éilla ekkán dec. Onorá muntu éilla ekkán zalem decór information ore share goijjé diya. Onoráttu añárar video re bála laiggé dé óite gele añáráre zanai faribá. Onorá dami cómot añárar video mazé diyó dé yíanolla onoráre